Late nambat 67. Lungdam kohna la. Pasian in eite hong hehpihin thupha hong pia henla, eite khempeuh tungah a mai hong tangsak ta hen. Leitungah nangma deihna, minam khempeuhte lakah na vanglian hotkhiatna kithei ta hen. Pasian aw, mi khempeuh in nangmah hong phat henla, mi khempeuh in nangmah hong pahtawi ta hen. Mite thu a manin khenin, leitung minamte khempeuh lamlakin makai na hih manin, minamte nuamin lungdamna la hong sak ta uh hen. Pasian aw, mi khempeuh in nangmah hong phat henla, mi khempeuh in nangmah hong pahtawi ta hen. Leitang in ama hauhna gahkhia khin ta a, Pasian, eima Pasian in eite thupha hong pia khin hi. Pasian in eite thupha hong pia khin hi. Leimong dong mi khempeuhte in amah zahtak uh hen.